Καλησπέρα σας. Fallout New Vegas και πάλι. Στο προηγούμενο επεισόδιο κάναμε το προσωπικό quest του Boone. Τι είναι αυτός? Τώρα τον πρόσεξα. Α, τίποτα, ένας μηχανικός. Πού ήμουνα? Α, ναι. Δηλαδή ξαναεπισκεφθήκαμε το Bitter Springs. Σώσαμε τους πρόσφυγες που είχαν πάει εκεί πέρα από μια επιδρομή της Legion. Και επίσης βοηθήσαμε και το Bitter Springs. Και επίσης βοηθήσαμε και τον Boone να κάνει κάποια ειρήνη με το παρελθόν του. Με αποτέλεσμα να ξαναφορέσει τη στρατιωτική του στολή. Η οποία είναι αρκετά καλή πανοπλία. Λοιπόν, σε αυτό το επεισόδιο θα προσπαθήσουμε να κάνουμε το ίδιο πράγμα και με τη Veronica. Αλλά ειλικρινά νομίζω το quest είναι μπαγκαρισμένο. Κοιτάξτε τι θα κάνω. Καταρχάς θα πρέπει να πάω να ξεφορτωθώ τον Boone. Κατά δεύτερον θα πρέπει να διάσω ό,τι loot έχω μαζέψει. Μετά θα πάω να πάρω τη Veronica και θα πάω να επισκέψει στα μέρη που υποτίθεται κάνουν trigger το quest της. Αν δεν λειτουργήσει αυτό θα το κάνω trigger με κονσόλα. Ή θα με δείτε να πηγαίνω στη Veronica και θα ακούσουμε το διάλογο, ή απλά θα με δείτε να έχω ξεκινήσει το quest. Θα το μάθουμε σε λίγο. Fine by me. I'd really like my burrito. Fine by me. Hey, I want to thank you for bringing me to Bitter Springs. Things seem clearer now. Και αυτό είναι πολύ ευχάριστο να το ακούμε. Για την ώρα όμως ήθελα να μας τα χωρίσουν, αγαπητέ. If that's what you think. Μην ανησυχείς. Έχει πάρα πολύ καλό room service. I'll make my way there. Πριν πάρουμε τη Veronica, θέλω επίσης να τελειώσω και μερικές δουλειές. Να τελειώσω το θέμα με τα snow globes. Πρώτη στάση είναι το Old Mormon Fort. Δεύτερη στάση θα είναι το κατάστημα της Άρα. Που παρεπιπτόντως ήμουν λάθος. Δεν χρειάζομαι 10 volt suits που ήθελα. Χρειάζομαι 30 και τα boomer suits δεν μετράνε. Αυτή τη στιγμή έχουμε 19 πάνω μας. Και είναι και ένα volt ακόμα που δεν έχουμε μπει. Οπότε μάλλον θα τα φτάσω. Τι έγινε? Α, για δες. Άλλος ένας βλάκας που με ένα σπασμένο μπουκάλι νομίζω θα μας δέρει. What's your problem? Λοιπόν. Ωχ, τι είναι αυτό ρε παιδιά? I can't ever thank you enough for saving me and mine. We're free now. Πάλι καλά που πήγαν εδώ πέρα. Και δεν πήγανε στο... πώς λέγεται, περοτεκόφυσης που είναι οι υπόλοιποι πρόσφυγες. Εκείνο ο πατέρας που από ό,τι ξέρουμε είναι μεγάλος μαλάκας. Λοιπόν, δεν είναι από εδώ. Κάπου εδώ μέσα είναι, απλά πρέπει να βρω πού ακριβώς. Είναι και ο arcade gun εδώ πέρα, με τον οποίο επίσης θα επιστρατεύσουμε, αλλά όχι ακόμα. What's up? Δεν είναι εδώ. Γεια σου arcade. Δεν έχω έρθει για σένα για την ώρα. Και γενικά δεν έχουμε πάει εδώ πάνω. Τέλεια. Ωραία, η Τζούλη, μπορούμε να τη ζητήσουμε κάτι, αλλά δεν έχω έρθει γι' αυτό. Παρ' όλα αυτά, μερικά... So the great Caesar is dead. Happy news, but I don't know that it'll make things safer. The rest of his goons may be even worse once they take power. Όταν θα τελειώσει μέχρι του Hoover θα είναι υπερβολικά απασχολημένοι με
σκοτώνονται μεταξύ τους. I'm honestly pleasantly surprised they would help us out. But I can see the Garretts aren't doing this out of the goodness of their hearts. Well, it looks like you've earned yourself a discount on supplies now that we'll be fully covered. This supply deal will aid our work immensely. Η Τζούλη παρά είναι ιδεαλίστρια. Δεν χρειάζεται να το κάνει με το καλό της καρδιάς της, χρειάζεται πλέον να το κάνει για να την βοηθήσει. Sure. Φέρε μου ένα You'll away. need to wait Επίσης, All right. You'll get them at a discounted rate. νομίζω επίσης ότι είμαι εθισμένος ακόμα. You don't show any signs of physical... Α, ή όχι. Δεν είμαι, ευτυχώς. Πρέπει να το χείλαρα κάποια στιγμή και να μην το θυμόμουν. Alright. Κάτι άλλο ενδιαφέρον εδώ πάνω. Τίποτα φοβερό, τίποτα που να αξίζει το χρόνο μας. Αν είχε κάνει skill που θα το βούταγα, αλλά ναι. Ένα περιοδικό σιγά. Λοιπόν, και τα άλλα δύο είναι μέσα στο strip. Το πρώτο είναι στο Volt 21. Πάμε από εκεί πέρα λοιπόν πρώτα. Μακάρι να μην το είχαν φτιάξει τόσο μακριά. Πραγματικά δεν του φαίνεται απ' έξω πάντως έτσι. Τα περισσότερα βολτ είναι έτσι ότι είναι κρυμμένα σε κάποια σπηλιά ή κάτω από κάποια καλύβα ή κάτι τέτοιο. Α! Σάρα. Good to see you again. Σου έχω πεσκέσει. You do? All right. That's gonna net you lots of caps, my friend. Do you want to trade all your vault suits right now? Ναι, πάρ' τα όλα. Oh, that makes me so happy. You are too much. Πληρώνει καλά. Περισσότερο το έκανα για να βγάλω το set cost από τη μέση, αλλά πληρώνει καλά. Και είναι και ένας από τους τρόπους να πάρεις fame στο strip. Δεν υπάρχουν πάρα πολλοί. Είμαστε ήδη accepted νομίζω. Ή μπορεί και like, δεν θυμάμαι. Λοιπόν, τώρα πρέπει να βρούμε το δωμάτιο της Άρα. Πού είναι? Είναι δίπλα σε αυτό που μας νοικιάζει. Σίγουρα ξέρω ποιο είναι αυτό που μας νοικιάζει. Αυτή είναι η βλαμμένη που τη σώσαμε από την δεν ξέρω τι θα έρουν ζωντανή η ομέρτας. Είμαστε σε καλό δρόμο. Βλέπω δηλαδή παντού δωμάτια, αλλά ναι, αυτό το μέρος είναι όπως και τα περισσότερα βόλτς, ένας λαβύρινθος. Θα το βρω που θα μου πάει. It seems that the territories are about to blow up. Did you know the strip's all stirred up lately?
Οκ, αυτό φαίνεται ότι είναι. Αυτό είναι το snow globe. Και μπαίνουμε στο δωματίο της χωρίς άδεια. Ας γίνουμε λίγο γάιδαροι. Για να δούμε την αλληλογραφία της. Alright, ο Μικελάντζελο. Στην πραγματικότητα απλά δεν μπορεί να βγει μέσα επειδή φοβάται. Έχει κλειστοφοβία. Και αυτοί είναι κάτι πελάτες που περάσανε καλά. Το μόνο σίγουρο είναι ότι κανένας από τους δύο δεν χωνεύει τον House. Οπότε τους έχω πολύ καλά νέα. Οκ. Μπορώ να γίνω εξυπνάκια σε βόλτα 22. Μπορώ να γίνω εξυπνάκια και να τις πουλήσω τα πράγματά της πίσω, αλλά δεν θα το κάνω. Βόλτ 22. Είναι αυτό με τα λουλούδια, δεν θυμάμαι καθόλου. Νομίζω ότι είναι αυτό με τα λουλούδια, το οποίο θα δούμε αργότερα. Το κάνω να ακούγεται πολύ λιγότερο απειλητικό βόλτ με λουλούδια, αλλά ναι. Φυτά βασικά, όχι λουλούδια. Δεν το έθεσα σωστά. Το Volt, γενικότερα ένα Volt είναι ένα horror story το οποίο δεν είναι και τόσο τρομακτικό, αλλά μόνο και μόνο επειδή έχει αδύναμα τέρατα μέσα. Το πραγματικό horror story σε αυτά τα πράγματα είναι να βρεις το δρόμο σου. Λόγω χάρη τώρα. Κάτσε από εδώ πέρα. Ανεβαίνουμε από εδώ πάνω. Άντε επιτέλους. Ωραία, λοιπόν. Και το τελευταίο βρίσκεται μέσα στο καζίνο, όπως ξέρουμε. Εμείς θα περάσουμε από εκεί πέρα, ήρθε η ώρα να δώσουμε μια αναφορά στο house. Προχωρήσουμε λίγο το quest του. Ή όχι. Νομίζω ότι μπορώ να περισσώσω ότι
ηχογράφησα προηγουμένως. Άντε πάλι. Όπου πόσο ώρα έχει περάσει και ακόμα δεν έχουμε βρει ακόμα τη Βερόνικα. Θα γίνει και αυτό. Σχεδόν φτάσαμε. Το να πω τη Βερόνικα θα είναι το τελευταίο πράγμα που θα κάνω πριν φύγω από εδώ μέσα. Γιατί είναι παιδιά τόσο πολιτική μουσική. Λοιπόν, νομίζω ότι είναι στο Cocktail Lounge. Εδώ πέρα. Κάπου πεσμένο. Γενικά δεν το έχουμε λουτάρει καθόλου αυτό το μέρος. Και είναι κρίμα. Γιατί έχει ωραία πράγματα. Και ο Mr. House σχέστηκε με αυτό το λουτάρουμε, όχι δεν του λένε τίποτα αυτά. Αν θυμάμαι καλά πρέπει να είναι εδώ. Κάτσε. Να το. Τέλεια. Νομίζω αυτά είναι όλα. Ίσως έχει κάτι ψηλολόγια εκεί πέρα, δεν θα ασχοληθώ καν. Πάμε να μιλήσουμε με το House και με την Jean. Suddenly I feel all tingly, and I find I've got a rocket launcher. Μην το δοκιμάσεις εδώ μέσα. How sweet of you to notice, Sugar. I've been upgraded to the Mark II software, and it's peachy having these high explosive weapons fully accessible. Μ' αρέσει, Jean. Ελπίζω να μην χρειάζεται να τους σκοτώσουμε όταν θα κάνουμε το πραξικόπημα. You do? Κοιτάξτε εδώ, 12.000. I'll take them and put them with the rest of the collection. $12.000. Αυτά είναι. Μας πληρώσει πολύ καλύτερα από όταν το παραδώσουμε το Platinum Chip για αυτό το πράγμα. Any progress with the boomers? Ναι, επιτυχία. Well done. The boomers' firepower may prove an advantage when the battle for Hoover Dam comes around. Λες. Your next assignment won't take you far. It concerns the Omertas and their den of vice, Gomorrah. As the decisive encounter between the bull and the bear looms close, my concerns about the Omertas have grown. I've never expected loyalty, mind you. A reliably underhanded tribe is just as constant to deal with as one that always runs true. But that's just it. Lately, the Omerta's cooperative silence has been deafening. Not a single complaint. They're up to something. Well, όντως έχουν όντως κάτι ετοιμάζουνε, όπως το έχουμε μάθει ήδη. The Omertas are fanatically loyal to each other. Still, among any group, one can find the occasional degenerate. Gomorrah's receptionist happens to be one. For years, she passed on whispers of what was taking place at the casino in exchange for payment. A few months ago, she clammed up. Odds are she's scared. But I've had no way of approaching her. Start with her. Γιάντα θα το κάνω αυτό, αλλά όχι τώρα. Λοιπόν, καταρχάς πάμε να κοιτάξουμε τη συλλογή μας. Σχεδόν πλήρης. Δεν έχω κάνει τα DLC ακόμα. Ωραία συλλογή, έτσι. Λοιπόν, η συμμορία σιγά σιγά μαζεύεται. Veronica, you're up. Let's go make trouble. Δεν τύχει να είσαι έτοιμη για το quest. Hope you're picking the winning side here. Be nice to fight for someone who's going to be around for a while.
Cotton Wood Cove είναι... Μ' αρέσει πολύ καλύτερα έτσι. Ήρεμο, γεμάτο νεκρούς Legionnaires, τους οποίους από ό,τι φαίνεται έχουν μαζέψει ήδη, και χωρίς ζωντανούς Legionnaires. Πέροχο. Οκ, αυτό δεν είναι καλό σημάδι. Ωραία, δεν θα ασχοληθώ περισσότερο, απλά θα το κάνω trigger με τέτοιο. Απλά θα το κάνω trigger με κονσόλα. Ένα λεπτό για να δω πώς γίνεται αυτό. Έλα ρε. Για να δούμε, λειτουργήσε επιτέλους. Hey, you got a second? Λέγε. The Brotherhood is failing. I've always known that. If we don't change course, we're going to fall apart or fade away. But until recently, I haven't understood where we went wrong or how to fix it. I think I need to go home. Apparently είχαμε 2 ποδοτήρια triggers, γιατί χρειάστηκε να το κάνω μόνο μία φορά. Great, thanks, thank you. I'll encourage people to name their non-ugly children after you. Seriously. Το έχω αναφέρει, πόσες φορές το έχω πει ακόμα ότι η Veronica είναι η αγαπημένη μου companion. Και το humor της είναι ο λόγος. Ένα λεπτό. Ωραία, λοιπόν. Πρώτα πρέπει να βρούμε που κρύβεται η Brotherhood of Steel. Spoiler, ξέρουμε ήδη που κρύβεται. Αλλά δεν έχουμε πάει εκεί πέρα ακόμα. Θα πάμε λίγο πρώτα στα παλιά μας λιμέρια. Την περιοχή κοντά στο Good Springs. Hey! Τι έγινε, ποιος τολμάει? Έλατε, πυροβολήστε με. Πιο γρήγορα θα μείνω από σφαίρες παρά θα με σκοτώσουνε. Pathetic. Δεν ήξερα ακόμα ότι υπήρχαν powder gangers. Νομίζω ότι τους είχαμε αφανίσει όλους. Βάρουσανε με νιαράκια, μιλάμε. Καλή προσπάθεια. Άντε από εκεί, μίγα. Οκ, καλά πηγαίνω. Γενικά αυτή είναι μια περιοχή που έχουμε ένα μεγάλο κενό. Είναι μια καλή ευκαιρία να την εξερευνήσουμε. Τι έγινε? Α, για δες και άλλοι powder gangers. Ναι, παιδιά, συνεχίστε να πυροβολάτε. 6.500 τέτοιες σφαίρες μπορεί και να με σκοτώσουν. Αν δεν χειλαριστώ καθόλου το ενδιάμεσο. Αυτός είχε του φέκι. Θα το πάρω αυτό. Αυτός είχε βλακίες. Θα του πάρω τα λεφτά και... Α, έχει και turbo, τέλεια. Τελικά έχανε μια χρησιμότητα στον κόσμο. Για δες κι άλλος powder ganger. Έλα, πέτα το.
αυτός ο βλάκας πέθανε από την ίδια του τη βόμβα. Τεχνικά μας χτύπησε και τους δύο, μονάχα από αυτόν τον σκότωσε και εμένα δεν μου κάνει τίποτα. Αυτό γενικά είναι ένα καλό δείγμα του πόσο μακριά έχουμε φτάσει από την αρχή του παιχνιδιού σε θέμα δύναμης. Ποτέ δεν ήταν δύσκολη αυτή, αλλά στην αρχή του παιχνιδιού τουλάχιστον έπρεπε να τους πάρουμε στα σοβαρά. Νομίζω το ξέρω ήδη ότι πάνε να οργανωθούν. Μια ομάδα τους τουλάχιστον. Έχει και άλλα τέτοια. Επίσης θα προσέξετε ότι αυτή τη στιγμή τα κριτικά σκάνε λίγο πιο αργά. Αυτό είναι επειδή έχει μεγαλώσει το explosive skills μας. Όσο μεγαλύτερο είναι το explosive skill, τόσο πιο αργά σκάνε τα κριτικά τα οποία πατάς. Λάρκεστε να πω και τα σχετικά. Και νομίζω υπάρχει και ένα perk που απλά δεν σκάνε. Light step, νομίζω κάπως έτσι λέγεται. Δεν πρόκειται να το πάρουμε, αλλά υπάρχει. Εδώ είμαστε. Hidden Valley. Θα προσέξετε ότι το Hidden Valley είναι γεμάτο με αμμοθίελα. Αυτό δεν είναι τυχαίο. Είναι τεχνητό και είναι ένα περίεργο προπολεμικό σύστημα το οποίο η Brotherhood of Steel μπορεί να ενεργοποιήσει. Και το έχει κάνει για να αποθαρρύνει άτομα από το να μπουν μέσα, να τους ενοχλούν. Επίσης θα προσέξετε ότι εδώ πέρα υπάρχουν πάρα πολλοί σκορπιοί. Δεν είναι κακά αυτό, δεν είναι καθόλου κακά. Δίνουνε, εντάξει, δεν είναι πολύ καλό loot, αλλά κάτι δίνουνε. Λοιπόν, υπάρχουν ένα σώρο bunkers εδώ πέρα και δεν θυμάμαι ποιο είναι το σωστό. Αυτό είναι. Οκ, με τα γκράφτη απ' έξω, να το θυμάμαι. Λοιπόν, κανονικά το να μπεις, άμα έρθεις εδώ πέρα κατά λάθος, υπάρχει μια διαδικασία για να μην σε σκοτώσουνε. Με τη Veronica αυτό είναι λίγο πιο εύκολο. I'd like a large atomic shake and a double Brahmin burger. And easy on the agave sauce this time. We gave you a password, Veronica. It's for your safety. I know where you live, Ramos. Open up. For Pete's sake. Opening up. Fucking Veronica. Welcome back, Veronica. Ωραία. Χάρη στη Veronica μπήκαμε μέσα. Σχετικά εύκολα. Δεν θα χαρούν και πολλοί που θα μας δουν όμως. Listen up. I'm in charge of security around here, and I can't say I'm too happy about having an outsider waltzing around. But since you came in with Veronica, I'm inclined to cut you a little slack. Just behave yourself, and we won't have any problems, okay? Oh, and the Elder's going to want to talk to you. He's on the second level. Just take a right once you get down there. My office is right here in case you need anything. Just ask for Ramos. Thank you. Ο Ρέμος δεν είναι κακό παιδί. Απλά του έχει κολλήσει ένα παλούκι στον κόλλο και δεν έχει φύγει εδώ και χρόνια. Αλλά είναι καλό παιδί κατά βάθος. Ναι, αυτό είναι δύσκολο. If you're planning to take Veronica with you, be sure to have a good pair of earplugs with you. I'm kidding, Veronica. Put the power fist down. Λοιπόν, αυτή είναι η υπότης. Δηλαδή, αυτό σημαίνει ότι είναι νεοφερμένο μέλος. It's not broken weapons, it's broken power armor. Υπάρχουν και παλάτινες εκεί πάνω που είναι, ξέρετε, με πλήρη μέλη. Αυτό όμως είναι απλή, γι' αυτό έχουν και πιο απλή πανοπλία.
Εμείς το βασικό μας βραβείο εδώ πέρα θα είναι Power Armor. Δηλαδή η καλύτερη armor του παιχνιδιού. I heard some special squad of rangers on its way to the Vegas area. I guess the NCR is finally getting serious about fighting the Legion. Αυτή είναι scribes, είναι όπως και η Veronica είναι μηχανική, παύλα τεχνική, παύλα... Γενικά ό,τι δεν αφορά μάχη το κάνουν scribes. As much as I'm sick of Taggart's VR sims, I have to admit we wouldn't be combat ready without them. Και αυτός είναι ο Elder McNamara, ο αρχηγός. Hello, Veronica. How goes your mission? We'll know in a second. I wanted to talk to you. Veronica, tell me this isn't about... Yes, goddammit, it is. But you're gonna hear me out this time. We've been through this. The things I've seen now, other groups succeeding where we fail, it's not too late for us. We've outlasted the end of the world. We'll outlast these upstarts. Waiting in a hole for everyone else to die. If we must. This is a dead end for us. I see no evidence of that. Nor do I see anyone out there with a solution to our problems. How could you? You're too scared to look. Let's go. We're wasting our time. Well, πάμε να φύγουμε. When Paladin Ramos informed me that Veronica was approaching with an outsider in tow, at first I didn't know what to think. After giving the matter some thought, however, I've decided that an outsider could be of use to me right now. However, I will not force you to help us. Should you refuse, you will be allowed to leave here, though you'd remain Veronica's responsibility. What do you say, outsider? Are you willing to help us? Fine. Μας βολεύει να τους βοηθήσουμε. Then allow me to explain our situation. This bunker is currently locked down, allowing no entry or exit, with you being one of the few exceptions. In exceptional cases, teams are sent out to investigate sites or retrieve materials deemed too important to ignore. 3 such teams have gone missing recently, and the news of their disappearance has not yet been widely spread to avoid undue concern. In order to maintain the peace and adhere to the strictures of the lockdown, I need to send someone else to discover what happened to them. Okay. I'm glad I can count on you. Oh, and one other thing. The patrols each had a holotape detailing their missions that you can use to track them. The shielding of the bunker prevents us from actively tracking them, but their positions should show up on your map once you get to the surface. Should our worst fears become realized, please bring back all 3 of the holotapes from the patrols. Otherwise, bring our brothers home. I've given the order that you be given access to some of the equipment our scouts and patrols have scavenged over the years. You won't be allowed to purchase any prohibited equipment, but hopefully some of what's available will prove useful to you. To be fair, τα πιο αδύναμα πράγματα της Brotherhood of Steel είναι καλύτερα από τα από... I'd slap him around, but he stood at my parents' wedding. Plus, he used to make excuses to get me out of my punishment when I'd slept through head scribe Taggart's lectures. Figure I owe him for that. He means well. Ναι. Η Veronica και η σχέση με την Brotherhood of Steel είναι περίπλοκη. I'm not giving up. He wants evidence, but he'll never go looking for it. He's scared I'm right. He'll never listen unless I hold the proof right in front of his face. Οπότε, τι ακριβώς θέλει να πετύχει, για να δούμε. That's my question to the Elder. All these years, the Brotherhood has collected weapons technology. And for what? To keep it out of people's hands? That clearly hasn't worked. To defend ourselves? We can't compete with the NCR's numbers, or the Legion's. We're fighting a war for a lost cause. If we're gonna survive, we have to find a role in society, attract new members. Η Veronica φυσικά έχει δίκιο. Όπως αποδείχτηκε στον τελευταίο πόλεμο μεταξύ της Brotherhood of Steel και της NCR, η Brotherhood of Steel δεν είναι σε θέση να ανταγωνιστεί τις δυνάμεις που αναπτύσσονται στον κόσμο του Fallout. Δεν έχει συμμάχους, γιατί κανείς δεν τους χωνεύει, επειδή το μόνο που κάνουν είναι να κατάσχουν τεχνολογία και να μην βοηθάνε κανέναν. Δεν έχουν τους αριθμούς να μπορούν να στηρίξουν τον τζαμπουκά που πουλάνε στον έξω κόσμο. Και εδώ που τα λέμε, όντως δηλαδή μαζεύουν τεχνολογία που υποτίθεται για το καλό της ανθρωπότητας, για να μην πέσει σε λάθος χέρια. Μόναχα που ο κόσμος εκεί έξω έχει τεχνολογία όχι ακριβώς ίδια με αυτούς, αλλά αρκετά επικίνδυνη και να κυκλοφορεί αδέσποτη. Και δεν είναι ότι
Δεν είναι ότι το να κρατάνε τεχνολογία υπάρχει περίπτωση να κάνει τον κόσμο του Fallout καλύτερο. Οπότε ναι, η Veronica έχει δίκιο. Δυστυχώς το να βρει το δίκιο της είναι κάπως δύσκολο, γιατί την Brotherhood of Steel είναι ξεροκέφαλη και μονόχνοτη, όπως θα δούμε. Look at the followers of the apocalypse. They use their expertise to improve people's lives. They train them to be self-sufficient. That expertise cultivates respect and gratitude, spreads their ideals, draws talent to their cause. They make friends like we make enemies. But they don't know a fraction of what we know. If we took on their role, we could stand up to anyone. We wouldn't have to hide. Έχει δίκιο και σε αυτό. Οι followers of the apocalypse είναι τόσο πολύ αγαπητοί που ακόμα και factions που τεχνικά θα πρέπει να είναι σε προστριβές μαζί τους, όπως πήγε ας πούμε Great Khans και NCR, κατ' ελάχιστο τους ανέχονται. Οι Brotherhood of Steel αντιθέτως, ακόμη και σε factions που θεωρητικά έχουν τους ίδιους στόχους, καταφέρνουν με κάποιο τρόπο να τους κάνουν εχθρούς. He's a stubborn old man, but when it comes down to it, he's got our best interests at heart. If he sees some indisputable sign we're on the wrong course, he won't ignore it. I don't know. We need something that shows the Brotherhood will fail, or that it can do better a different way. The only thing that gets his attention is technology. Huh. Maybe Father Elijah had the right idea. Όχι, πραγματικά δεν είχε καλές ιδέες ο Father Elijah. Θα το δούμε στο Old Money αυτό. Our elder before McNamara. Dead Money, he had a sorry. nose for recovering lost technology. He'd send scribes out into the desert chasing whatever leads he found. There were a few he only trusted me with. I can think of at least one that'd prove my point, if it still exists. There's a comm terminal not too far from here I'd use to access messages from him. If we go there, I can pull up his research on it. I'm with you. Being around here isn't the same anymore. Όλο αυτό το quest είναι αρκετά μεγάλο. So, you're the outsider that's been given leave to wander around freely. Desperate times call for desperate measures, I guess. Name's Hardin. I'm the head paladin of this chapter, and I think we might be able to help each other out. I don't know what the Elder talked to you about, but I can tell you this chapter is in trouble. And he's at the center of it. Are you willing to listen to what I have to say? Γιατί όχι, τα λέω για ένα τζάμπα. As you may have already heard, this entire base is under a state of lockdown. No one goes out except small patrols at night. Most of the chapter has been sealed in here for years. And those few who were outside when the lockdown was initiated are forbidden from returning. Morale has plummeted as time has gone by. And many of our current paladins haven't seen combat outside of training simulations. And all because of the Elder's explicit order that no one be allowed in or out. The only way things will change is if a new Elder is installed. Κοινώς θέλει να βγάλει την Brotherhood of Steel από το lockdown και να αποκτήσει πιο επιθετική πολιτική. Veronica's a special case. She handles the procurement of supplies. If we didn't let her and those like her back in, we'd all starve. If the Elder could manage it, he'd shut them out as well, and all in the name of security. Which is why we need to replace him. Αυτός είναι όλος τρόπος που μπορούμε να τελειώσουμε το quest τους. Να το κάνουμε με τον τρόπο του Hardin. Και φυσικά δεν χρειάζεται να το ρωτήσουμε. I would. I'm the senior most paladin in the chapter, and have more combat experience than any two others here put together. I'd gladly support another candidate, but no one has the courage to step forward and make the attempt, so it falls to me. I would put this chapter back on the right path, if I could just assume leadership. Μάλιστα, είμαι σίγουρος γι' αυτό. Of course I have, many times in fact. The Elder has an open door policy and will listen to advice on any subject save this one. He refuses to see that our isolation is slowly weakening us. Aside from being our duty, going out on missions is what kept us strong. And because he fails to see that, he must be replaced. Έχει και αυτός τη δικιά του άποψη για την Brotherhood of Steel. Δεν είναι, θέλω να πω, villain ή κάτι τέτοιο. Debatably. I don't know. I've gone through our records dozens of times looking for a precedent regarding the dismissal of an Elder and come up with nothing. The people who are most likely to know how it could be done are also some of McNamara's strongest supporters, so they refuse to help me, which is why we're having this conversation.
An outsider such as yourself would arouse less suspicion asking questions about such matters. The fact that the Elder has some tasks for you means his faithful won't suspect you, and you have a line open to the man himself. In short, you're in a perfect position to help me. Will you at least think about it? Fine, θα το σκεφτώ. Αλλά τι κερδίζω. If I become Elder, the lockdown will be lifted, and we'll once again be able to send patrols out into the wastes. We'll become powerful again. And when that happens, it will be good to have the Brotherhood as an ally. Good enough? Fine. That'll have to do. I'd recommend going to see Ramos first. As head of security, he's more familiar with our protocols than anyone else here. You could also try to find something relevant in our data store, though last I heard Scribe Ibsen is having a bit of a problem accessing it. And if McNamara should give you any tasks, I'd ask that you kept me abreast of them. Report anything you find to me, and we'll move from there. What is this? Veronica brings an outsider into our home, then has a private audience with the Elder? The two of you may have the Elder fooled, but we know better. Veronica has always twisted the Founder's principles to her own ends. We will not stand idly by and allow her to corrupt our Elder's thinking. Συγκινήθηκα. Αυτό σου γίνει πρόβλημα. Sorry about that. Just because I love them doesn't mean some of them aren't assholes. Αυτό ακριβώς. Και οι συγκεκριμένοι τρεις θα γίνουν πολύ μεγάλοι μαλάκες αργότερα στο quest. Πολύ μεγάλοι μαλάκες. How may I assist you? Ωραία. Λοιπόν, για να κάνουμε μια μικρή ξενάγηση εδώ μέσα. Hello, outsider. Ένας κάτι που δουλεύει σαν δάσκαλος για παιδάκια. Τα ελάχιστα που υπάρχουν εδώ μέσα. Στρατώνες. Ψάχνω όμως κάτι άλλο αυτή τη στιγμή. Και άλλοι στρατώνες. Δεν μπορούμε να πάμε από εδώ. Και άλλοι στρατώνες. Νομίζω αυτό το μέρος έψαχνα. Αποθήκη. The word came down from the Elder that I'm to offer you some of our lesser wares. As if I didn't have other matters on my mind. Συγγνώμη που σε ενοχλώ με το να κάνεις τη δουλειά σου βασικά. Έχεις κάποιο πρόβλημα που μπορώ να λύσω? If you must know, my inventory check this week shows that our weapon count is one short. Somehow we're missing a laser pistol. Hardin will have my head if I don't find that weapon soon. I can't delay my report to him any longer. Όλα αυτά για ένα αγαπημένο laser pistol, έτσι. If you happen to find it, bring it here right away. I might be able to throw a few supplies your way if you do. Τέλεια. Have you found it? I need to give my report to Hardin soon. Όχι, πρώτα θέλω να δω τι έχεις να μου πουλήσεις. Then we have nothing further to talk about. Our patrols are always bringing more stuff in. Take a look. Αυτά είναι τα λιγότερα πράγματα που έχουν. Τα περισσότερα είναι power armor, αλλά ναι, αυτά είναι π.χ. μερικά από τα καλύτερα όπλα του παιχνιδιού. Π.χ. ας πούμε thermic lance. Grenade machine gun. Αυτό εδώ πέρα που δεν ξέρω τι είναι. Είναι αρκετά γρήγορο fist. Με πολύ μεγάλο DPS. Αλλά χαμηλό damage. Yep. Αυτό περνιέται σαν ψιλοπράγματα για την Brotherhood of Steel. Πώς φαίνεται? Μας έδωσε ένα σημείωμα, για να δούμε. Paladin charge. NCR military transmissions say the robots on the strip have been upgraded. Wish we had eyes on it. Και αυτός είναι ο γιατρός, για να δούμε. Hello, you must be the outsider everyone's talking about. I'm Linda Schuller. If you ever need medical attention, this is the place to come. Τέλεια. Yes, I handle all medical needs in the bunker. If you're ever wounded, I can treat you. For a fee. Normally I'd just be the base's medical officer. But my other duties say otherwise. Τι άλλα καθήκοντα έχει αυτή? I'm this bunker's head scribe in everything but name. I supervise the research teams. I collate the reports. I attend the meetings.
But for reasons beyond me, that buffoon Taggart still gets the title. And don't get me started on that little pet of his. Everyone around here knows what's going on there but her. Ωραία πράγματα. Οπότε λοιπόν ο Taggart από ό,τι φαίνεται είναι μαλάκας και αυτή η τύψη θα δουλεύει διπλοβάρδιες. Τέλεια. I don't appreciate how much harder I have to work to cover for his tendency to focus on his personal projects. I try not to think too much about his personal proclivities. Bye. Yep. Όλα μέσα βαίνουν καλώς. Πριν φύγουμε για να πάμε να μιλήσουμε στον Taggart. Δεν θυμάμαι, μπορεί να έχει κάτι για μας. Στο L2 νομίζω ότι βρίσκεται. Από εδώ. Taggart πρέπει να βρίσκεται εδώ μέσα. Hello, outsider. Look, this isn't a great time. Oh, what the hell. It's not like we're making any progress. I'm Ibsen, and I hope your day is going better than mine is. Τι έπαθες, κακομοίρη? Yeah, I'm in charge of keeping this data system up and running, but accessing it is a little, touch and go at the moment. Μάλιστα. Κάτι του χάλασε την ημέρα. One of our exploratory patrols, back when we had exploratory patrols, found a data disk in some ruins out in the waste. Well, we finally got around to cataloging the damn thing and got shut out of our own data store the second it loaded. Turns out it had a virus on it. Ίσως άμα μαζεύατε και άλλα πράγματα πέρα από πιστόλια, laser και power armors να είχατε πει στον κόπο να μαζέψετε ένα antivirus, αλλά τέλος πάντων. Yeah, some pre-war jackass with too much time on his hands apparently decided to inflict his misery on those around him. It's scrambling all the terminals here at the moment. Luckily, we only use this section for storing historical data. Αν θέλαμε να κάνουμε το quest του Head Paladin, αυτό θα ήταν απαραίτητο. Αυτή τη φορά θα το κάνω απλά για να το κάνω. I suppose it couldn't hurt to get another pair of eyes on this. Maybe you'll be able to come up with something coming at it fresh. While the entire system is infected, the virus itself is spread across 3 terminals. The problem is that it keeps moving periodically. We'll have it nailed down in a terminal or two, only to have it jump to another set of terminals before we locate the third. Όποιος έχει παίξει Pokemon Red and Blue και θυμάται το γυμναστήριο του Lieutenant Surge, ξέρει ακριβώς τι πρόκειται να συμβεί τώρα. Θα είναι μια βλακεία που το πόσο γρήγορα ή πόσο αργά θα το κάνουμε θα βασιστεί πάνω στο RNG. Αυτό το κάνει λίγο πιο εύκολο. What? No, that's brilliant. It would let us seal a portion of the virus to a particular terminal, even when the other parts move. Αυτό νομίζω ότι στην ουσία θα το σταματά από το να κουνιέται. Best of luck to you. I'll tell the others to take a break so they don't get in your way. Oh, and I'll keep track of when it jumps for you. Στην ουσία... To maximize your chances, wait for my signal before you begin. Στην ουσία αυτός ο ιός μολύνει κάποιους υπολογιστές 3 τη φορά και μετά μετακινείται. The virus just jumped. Find which terminals it went. Οκ, για να δούμε εδώ μέσα. Δεν είναι εδώ. Όπως έλεγα, αυτό το πράγμα είναι σπαστικό. Seconds. Hey. 1 2 That's it. We got it. The virus has been purged. Λοιπόν, θα δέκαμε απίστευτα κολόφαρδι, έτσι. Απίστευτα κολόφαρδι. Δεν χρειάστηκε καν να το χάσουμε την πρώτη φορά. You actually did it. If you don't mind my saying so, I didn't think you had a chance in hell of pulling it off.
But I'm glad to be wrong for once. Thank you, my friend. Please feel free to access the data store at your leisure. I'm only allowed to give you access to non-classified topics, but it's better than nothing, right? Yep. Θα το διαβάσουμε φυσικά. Δεν ξέρω αν το like αυτά είχε κάποια σχέση, νομίζω πως όχι. I can understand how the man might be frustrated by the current situation. He's a take-charge sort of fellow. Standing around's not his strong suit. I myself often wish we could end this interminable stasis and begin moving forward again. Δεν θέλει πραγματικά κάτι να είναι κλειδωμένος μέσα. Oh, all kinds of things. There was already information regarding the layout and systems of this bunker, but we've since added our own data as well. Prior to the lockdown, we had extensively scouted the surrounding area and compiled dossiers on nearby points of interest. Well, you'd have to get a senior-level member of the chapter to unlock a topic for you. I've given you access to what I can, but that's not much. The majority of topics fall under Ramos's aegis, since they'd constitute a security risk. Good luck getting anything out of him. You might have better luck with another member of the senior staff. Try talking to them about it. Για να δούμε λοιπόν. Αυτό που σας έλεγα, η τεχνητή αμμοθεία λέγεται σύστημα δερβίσης και ναι, ήταν προπολεμικό σύστημα του μπάνκερ, το οποίο φαίνεται ότι ήταν αντιατομικό καταφύγιο για VIPs, πολιτικούς, ψηλοβάθμους στρατιωτικούς και πάει λέγοντας. Στην ουσία δεν προστατεύεται τόσο πολύ από χερσαίες επιθέσεις, γιατί δεν χρειαζόταν να ανησυχούν γι' αυτό, είναι στη μέση της Αριζόνα. Προστατεύονται με το να μην μπορούν να τους σημαδέψουν επιχειρήσουμε για ατομικές βόμβες ή διπυρωτικούς πυράβλους ή οτιδήποτε τέτοιο. Τέλεια. How may I assist you? Τον Τέγκρα θα τον συναντήσουμε νομίζω κάποια στιγμή, απλά όχι σήμερα. Λοιπόν, πριν τελειώσει το επεισόδιο θέλω να κάνουμε όπως πάντα λίγο dungeon crawling και στην έξοδο θα μιλήσουμε και με τον Ράμος, ίσως έχει κάτι για μας. Άνθρωπο είναι η έξοδος. Our instruments show some impressive power fluctuations coming from across the river. What's going on over there? Yep. Προσανατολισμός, το καλύτερο μου στοιχείο. Α, νομίζω το βρήκα. Ο Ράμος πρέπει να είναι εδώ πάνω. Αυτός πρέπει να είναι. Να το να. Your presence here, let's just say it's highly irregular. Outsiders aren't even allowed to know that our bunker's here, let alone come and go freely. You impressed Elder McNamara, obviously. He must believe that you'd be very useful. Αυτός είναι ο λόγος που τον πειράζει τόσο πολύ ιδιαίτερος η παρουσία μας, είναι ότι είναι υπεύθυνος ασφαλείας και πόσο και στο κεφάλι του πάση περιπτώσει είμαστε πιθανός κίνδυνος. That's right. Nothing gets in or out of here without me knowing it. Under the lockdown, only essential personnel are permitted to enter or leave. That includes supply runners and high-security patrols. All other personnel are forbidden to leave, and any personnel that were out there when the lockdown was enacted are forbidden from returning. Fine by me. So, you've been talking to Harden, eh? He's been looking for a way to usurp McNamara ever since the lockdown started. Don't get me wrong, he's a good man. But Elder McNamara has done all right by us. If it weren't for him, none of us would have survived at Helios. I'll tell you what I told Harden. There have been only a few cases of elders being dismissed from their posts in the Brotherhood's history.
And those involve crimes that someone like Elder McNamara is just not capable of. You can look it up for yourself if you want. I'll grant you access to that portion of the history section of our data store. See Senior Scribe Ibsen about accessing it. Αυτό ήταν εύκολο. I'm sure someone's told you all this before. Several years back, we were running our chapter out the Helios 1 solar power station. Our elder at the time, Elijah, had some kind of obsession with the place, which is the only reason we stayed as long as we did. That place was hardly defensible, and we knew the NCR was moving in on us, but the elder refused to budge, insisting that he just needed more time. We never found out what he needed time for. Wave upon wave of NCR troopers hit us from all directions. We held out for a time, but we were grossly outnumbered, and they had more men than we had ammo. Eventually, our positions collapsed. Elder Elijah was nowhere to be found, so McNamara took charge and led what remained of us on a counteroffensive west. We lost a lot of men and women, but we broke through and made it here. Make no mistake, McNamara saved this chapter that day. Who was Elijah, more like? He was our elder before McNamara. Bright guy, but just between you and me, he was a little off. Our mission is to recover and preserve the technology of the past, but Elijah wanted more. He sought ways to improve upon technology, make it better. When we found Helios 1, he was like a kid in a candy store, kept talking about the potential and a grand design never realized. He even insisted we set up our base there, against the objection of nearly every paladin. What followed is a whole other story. Λογικά τον ενδιαφέρε το σύστημα Αρχιμίδης. Το να έχεις ένα δορυφόρο που μπορεί να βομβαρδίζει η καταβούληση θα ήταν χρήσιμο όταν ένα μεγάλο κομμάτι της Wasteland ακόμα πολέμαει με Javelins. Bye. Δεν προλαβαίνει να το φέρει μπρος και η NCR δεν έχει την τεχνογνωσία για να το φέρει μπρος, ούτε αυτή. Ειδικά εφόσον έβαλε το γαμμένο Fantastic να διαχειρίζεται το μέρος. Με την Brotherhood of Steel γενικότερα έχουμε πολλή δουλειά ακόμα. Και πάρα πολλά βραβεία να πάρουμε όταν θα τα πάμε καλά μαζί τους. Λοιπόν, πριν κλείσει το επεισόδιο, για να δούμε πού θα πάμε σήμερα. Καλώς ορίσατε στην Οπακή. Άλλη μια σπηλιά γεμάτη κιακό. Για να δούμε όμως τι άλλο υπάρχει εκεί μέσα. Δεν έχουμε ξαναπεράσει από εδώ. Κανονικά θα πρέπει κάτι να μας έχει επιτεθεί τόση ώρα. Οκ, τώρα αισθάνομαι χαζός, έχουμε ξαναπεράσει εδώ πέρα. Οπότε λοιπόν θα σας δώσω λίγο όταν θα δούμε ένα μέρος που δεν θα έχουμε ξαναπεράσει. Όχι ακριβώς αυτό που περίμενα. Ούτε ακριβώς αυτό που λέμε εντυπωσιακό. Αλλά Star Bottle Cup. Τίποτα άλλο. Να φανταστώ ότι υπάρχουν ναρκωμανείς και στα υπόλοιπα. Οκ, αυτός φαίνεται ότι έχει πάθει ήδη overdose. Και υπάρχει και ένα τρίτο εδώ κάτω.
Αυτό είναι ένα side quest που δεν είμαι σίγουρος ότι μπορούμε να κάνουμε κάτι με αυτό. Όχι side quest βασικά, sorry. Γενικά είναι κάτι που δεν μπορούμε φαίνεται να κάνουμε κάτι με αυτό. Ίσως έχει να κάνει κάτι με αυτό το τύπο εδώ πέρα που σκοτώθηκε. Ίσως οι σκοπικοί να έχουν κάνει κάτι με αυτό. Πάμε κάπου καλύτερα. Bloodborne Cave. Εδώ πέρα έχουμε πει. Well, για να δούμε τι υπάρχει μέσα. Νομίζω δεν έχουμε πει εδώ μέσα. Νομίζω. Θα το μάθουμε τώρα. Yep, δεν έχουμε πει εδώ. Η ερώτηση όμως είναι, υπάρχει κάποιος λόγος που είμαστε εδώ? Μέχρι στιγμής αυτό το μπρος μοιάζει άδειο. Alright. Δυστυχώς αυτό το πράγμα δεν μπορώ, νομίζω δεν μπορώ να το ανοίξω. Ναι, δεν μπορώ να το ανοίξω. Ποιος ξέρει, ίσως βρούμε εδώ μέσα το κλειδί. Ίσως βρούμε και άλλους Night Stalkers. Είναι κρίμα ρε γάμο, γιατί φαίνεται ότι έχει ωραία πράγματα εκεί μέσα. Έλα, σ' ακούω, βγες. Ωραία. Ένας καλός Legionnaire. Αυτό θέλει χιλάρισμα. Εδώ πέρα κρυβόταν το Legendary Night Stalker. Ωραία. Το είδατε αυτό το τεράστιο Night Stalker προηγουμένως, έτσι? Αυτό ήταν το Legendary του είδους του. Alright, λοιπόν. Νομίζω ότι lockpick τελικά πρέπει να το πάμε κάτω. Οπότε σιγά σιγά και το barter επίσης το θέλω 85. Speech είναι ήδη 85, εντάξει. Συνεχίζουμε να ανεβάζουμε τα explosives. Lockpick και explosives, λοιπόν, αυτό θα είναι το επόμενο πράγμα. Επόμενο level θα είναι κυρίως lockpick. Θα το φτάσω σε βαθμό που πάνε να ανεβάσουμε τα agility, π.χ. να το φτάνουμε κατευθείαν. Οπα. Thank you. Το εκτιμώ και το hunting shotgun. Αυτό το μέρος είχε καλά πράγματα. Απλά έπρεπε να σκάψουμε λίγο περισσότερο από ό,τι φαίνεται. Δεν
Δεν έχω κανένα απολύτως πρόβλημα να βιβλιώνω μετά τη NCR, αυτό το έχουμε ξεκαθαρίσει. Πρέπει να πω ότι δεν περίμενα να βρω τόσο καλά πράγματα εδώ μέσα. Για να δούμε και τι κρύβεται από εκεί πίσω. Φύγε, φύγε. Πόπο το είδατε αυτό. Όχι ότι μας πέταξε χειροβομβίδες, το ότι μας... Πώς χειροβομβίδες μας πέταξε. Well, τουλάχιστον πήρα ένα ακόμα star bottle cup. Το οποίο σημαίνει ότι είμαστε στα 43. Είμαστε κοντά. Alright. Έλα, Βερόνικα. Δεν επιτρέπεται να πεθάνεις. Ο όριος και την Άριος είναι τα λεφτά της Legion. Κοιτάξτε λεφτά. Είναι τα λεφτά της Legion. Όπως η NCR έχει τα δικά της δολάρια, έτσι και η Legion έχει... υποτίθεται δινάρια, κάτι τέτοιο. Ωραία. Όριους, αν κρίνω από το όνομα, πρέπει να είναι χρυσά. Για να δω τι αξία έχουνε. Ναι, βλέπετε, 100 το ένα. Όριους πρέπει να είναι χρυσά νομίσματα. Οκ, αυτό είχε πλάκα και ήταν και επικέρδες κιόλας. Λοιπόν, επόμενο επεισόδιο θα συνεχίσουμε να ασχολούμαστε με την ιστορία της Brotherhood of Steel και της Veronica επίσης. Μετά, μάλλον θα πάμε να ασχοληθούμε με τους ομέρτας. Αλλά αυτό απέχει λίγο γιατί η Brotherhood of Steel έχει αρκετό ψωμί πάνω της. Τελευταίο πράγμα πριν κλείσω το επεισόδιο, για να μην μου ξεφύγει, θα να δω ότι υπάρχει εκεί πέρα. Το safe house Brotherhood of Steel. Δεν έχουμε ακόμα το κλειδί σε αυτό. Όταν θα ολοκληρώσουμε το quest θα πάρουμε και πρόσβαση στο κλειδί. Ευχαριστώ για τον χρόνο σας. Until next time.